Dèan fhèin e! Chan eil fhios agam mu do dheidhinn-sa ach tha mise uabhasach dèidheil air a bhith a' falbh air bàta, agus an-diugh, tha mi a' dol a shealltainn dhutsa mar as urrainn dhut bàta a dhèanamh. Seo na dh'fheumas tu. Àircean, bioran-fhiaclan, bannan rubair, seataichean fòam agus siosar. An toiseach, cuir trì àircean còmhla ann an loidhne mar seo. An uair sin, ceangail dà bhann rubair timcheall orra gus nach tig iad bho chèile. Feumaidh tu bhith làidir airson an ath cheum, tha mise air a bhith a' trèanadh son a seo. Ceart. Iarr air cuideachadh bho inbheach ma tha feum agad air cuideachd. Woohoo! A-nis, nì mi seòl le bioran-fhiacail eile. Mar seo, san t-seata fòam. Agus gearraidh mi e. Dèan toll aig mullach agus aig bonn an tiùir mar seo, le gob a' bhiorain. Thèid seo a-nise air a' chrann. Agus an ath phìos. Feumaidh sinn bratach a dhèanamh son a' mhullaich. Cleachd pìos fòam eile agus cuir seo aig mullach a' bhiorain. Nise, thèid mi thairis na rinn mi gu ruige seo. Ceangail trì àircean le dà bhann rubair. Dèan toll am meadhan a' bhàta. Dèan seòl à seata fòam. Agus cleachd pìos fòam eile mar bhratach. A-nise, tha mi deiseil airson am bàta a chur dhan uisge. Wow! Whoosh! Oh no, bàta beag brèagha, dè thachair? Tha thu a' tuiteam a-nis, a laochain. Cuiridh mi geall gum bi spòrs agadsa le bàta mar seo. Mar sin, feuch air agus dèan fhèin e!